Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina suran bas kekelengen Tuhan Yesus. I bas bulan waluh, peringet bulan peringeten kemerdekan enda pe kataken kami salam merdeka ka man banta kerina. Seh ka paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta, amin gia tetap denga ka silakoken secara online, tetap sikapi alu bijaksana keadaanta enda, gelah pedas terputus rantai penularan virus COVID-19. Janah la kurangi kerihenta ras semangatta tetap ngerpakken diri ku Dibata, ras metedeh ateta ndatken kebenaran katana arah bahan perpulungen jabu-jabunta pe sekalenda. E maka ersikap kita, bengket dage kita ku bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda. Mari sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 338, 338, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3. Kam kusembah, Ulu Tuhan, ajar aku megelah, la nuriken pujin kami, lalap la ngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku, teguh pagu la terundu, kuasa ras muliandu. Pasu-pasu surga nari kugejap tiap wari, kepentaren berekenndu neken sura-surandu. Pakekenndu la min aku jadi persuruhenndu, jenda aku, suruh aku neken kekelengenndu. Ertoto kita. I bas paksa enda, o Bapa si ni Surga, reh ka kami ku adep-adepenndu penangkih pujin kami ras ngataken bujur, sebab ermengkah ate kami, Bapa. Nggeluh kami tengah-tengah doni tinepandu enda, orang tua kami ndube enggo pebelin-belin kami seh mbelin, ras di antara kami enggo ka lit si jadi orang tua genduari enda. Ras-ras kami gejapken lias ras perkuah atendu, ras ikataken kami bujur man bandu. Ras malem ka ate kami bas paksa enda, amin gia lit denga pergumulen kami, Bapa. Tapi la ngkurangi kesempaten man kami guna ncidahken ketenengen ate ngerembakken diri ku Kam, bage pe ndatken kebenaren katandu. Janah enda sekalenda ilakoken kami arah erperpulungen jabu-jabu. Amin gia pedauh jabu kerina kami ras teman-teman kami senina turang kami ngelakokenca. Tapi e cara kami menyikapi keadaan enda, gelah pedas kami nantang i bas perbeben kami nari. Tapi la ngkurangi ketenengen ate kami permuliaken Kam, Bapa, bage pe i bas ngoge ras ngaloken renungen enda, alu penampat KesahNdu si Badia tentu dat kami kebenaren katandu, guna ipakeken kami bas kegeluhen enda rikutken si ngena atendu saja. Pedauh Kam dage perukuren kami si la ngena atendu ras kerina si ngago kami, Kamlah ngerana arah bahan perpulungen jabu-jabu kami enda dat kami kebenaren katandu, kami kerina enggo sikap ngalokenca. Bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda iaturken ibuat i bas Kitab Imamat. Kitab Imamat, bindu 19, ayat 1 seh 3 ras ayat 32 kari. Imamat 19 ayat 1 ras 3, jenari lompat kita ku bas ayat 32. Mari siperdiateken alu megermet, nats Kata Dibata si jadi perikop bahan PJJ-nta enda. Bagenda kap isuratken. Ikataken Tuhan man Musa, gelah ipesehna man perpulungen kalak Israel bagenda, "Badialah kam erkiteken Aku, Tuhan Dibatandu, badia kam. Kerina kam arus mehamat man nande ras bapandu, janah arus nginget wari Sabat bagi si enggo Kuperentahken. Aku kap Tuhan Dibatandu." Mehamatlah man kalak si enggo metua, janah pehagalah Aku. Aku kap Tuhan. Enda me natsta senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Topik pe singetken man banta, e me mehamat man si enggo metua. Kuakap kerina nge kita ngenanami kiniulin arah orang tuanta ndai. Subuk tah nini bulang, nini tudungta ndube, bapa nandenta, anem gia mungkin lit ka deba la ndekahsa kal nanami keleng ate orang tua i bas kegeluhen enda. Tapi la boi ngatakensa maka la sigejapken keleng ate kalak si tertuan kita asa kita i bas kegeluhen enda. Nah, sebab adi metenget kita, megermet kita mperdiateken kegeluhenta enda, mustahillah sebenarnya seorang anak yang lahir di kehidupan dunia ini tanpa sentuhan kasih orang yang lebih tua dari dia, lebe si sederhanana kal isingetken, entah siapapun itu, begitu kira-kira senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sebab ketika kita lahir dari rahim ibu kita, ja kita amparken jem kita lalap, o bage kin? Labo denga beluh babahta arus Mekah mindo minem, mindo man, mindo saja pe. Paling ngandung begitu kira-kira. Jadi, lebe catatan man banta guna nginget bas dunia enda. Sebab engkai maka ilumpaken kami, megati ka kal lit katakenlah rongket-rongket pusuhta, tondel ukurta, nandangi kalak si metua i bas kegeluhenta. Mau, di ka belas-belas pe mau, sia-sia tua-tua nia. Sampai ada ungkapan, "Ini tua-tua keladi ini," dan seterusnya. Ungkapan-ungkapan yang negatif tentang para orang tua i bas kegeluhen enda. Tapi ilumbaken enda gelah singet lebe uga turi-turin orakta nggeluh, gelah la ngkurangi, sebab sinen kari teksta enda, enda labo hubungen kalak si tertuan asa kita, tapi ini adalah perintahnya Allah. Ma bage kin senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Nats kita adalah pesan yang dipesankan oleh Allah, yang harus disampaikan kepada Musa, yang harus disampaikan Musa kepada umat Israel. Siapa umat Israel? Adalah umat bangsa pilihan Tuhan. Lebe sada cataten ma bage kin enda. Jadi, sebagai sinursur bas doni enda pe, enggo me wajib, wajar kalak si mehamat man si tertuan ia bagi si inget kami sesederhana ndai, ya, tubuh kita pasti ada sentuhan orang yang lebih tua dari kita. Entah umur berapa pun itu, pasti lebih tua dari kita. Tah si nguda-nguda anak perana kin gia merenda natang kita kenca tubuh e. Tapi labo kuakap ngenca pe mage nande bapa atau bibinta, tah siapa pun. Bahkan mungkin nenekta, nini tudungta, nini bulangta, Maria si ikelengi Tuhan. Jadi, ini menjadi catatan buat kita, bage kin. Jadi, justru tidak sebatas oleh karena mengingat orang tua kita, tapi pesan ini seperti tadi adalah firman-Nya Allah yang disampaikan kepada Musa untuk disampaikan kepada umat Israel. Mengapa disampaikan? Karena umat Israel adalah bangsa pilihan Tuhan. Maka sebagai bangsa kepemilikan Allah, apa yang disebut nanti berikutnya itu, itulah menjadi tanggung jawab hakikat hidup. Maka, adi langsung sirefleksiken ku bas kegeluhenta enda, senina surang, maka sebagai anak-anak Dibata, ya, adi belasken kel lang tah labo kuakap lit, gia tah lit. Maksudku bagenda. Ntah sigejapken, ntah la sigejapken keleng ate kalak si tertuan rasa kita, la kepe banci lang sebagai anak Dibata si terpilih jadi sikerajangen Tuhan. Kata-kata berikut ini kepeken harus sigeluhken i bas geluhta. Kepeken. Jadi, si jadi gelah ola keri lit ido-idonta bage kin enda. Ah, nande pe bana ngukurkenna, bapa pe ia saja kang men urusen. Ya, labo min sibelasken kok kayak, tapi ada saja argumen-argumen yang boleh mengurangi rasa tanggung jawab kita untuk menyatakan rasa hormat kepada orang tua, dan bukan hanya orang tua, adalah orang tua yang lain juga, yaitu orang yang lebih tua dari kita, yang bukan orang tua kita juga di nats kita ayat 32 tadi. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Perlu jadi catatan. Jadi itu adalah sebagai bangsa kepemilikan Allah. Penana bage kin. Jadi bukan hanya sebagai kalak si enggo nggejapken keleng ate orang tua. Sebagai kalak si enggo ngenanami keleng ate si tertuan asa kita, bukan hanya itu, tapi juga sebagai umat pilihan Allah. E maka, em sisehken, siulihi anjar-anjar bage kin enda. Kataken Tuhan man Musa gelah ipesehndu man perpulungen kalak Israel bagenda, "Badialah kam erkiteken Aku. Kuduslah, sebab Aku kudus." Badia kadang-kadang memang diterjemahken bersih, tak bernoda, tak bercacat, e pe banci saja nge tambahan. Tapi badia itu adalah yang dikhususkan. Em ndai terpilih sebagai bangsa pilihan Tuhan. Si iserapken jadi sikerajangen Dibata, em bangsa si badia. Jadi badia kam bagi Aku, nina Dibata dalam kemahakudusannya. Jadi, tentuna itu tidak terlepas dengan nats-nats yang berikutnya nanti. Bagaimana kebadiaan itu, bagaimana kekudusan itu dinyatakan? Badialah kam erkiteken Aku, Tuhan Dibatandu, badia kam. Kerina kam arus mehamat man nande ras bapandu. Jadi, berlanjut ini, dananken kam enggo Kupebadiaken, badialah kam bagi Aku badia, janah sebagai orang yang hidup kudus itu, nyatakanlah rasa hormatmu kepada orang tua. Jadi, kehamaten orang tua ndai labo saja dananken si gejap keleng atena, mbue ertana, lit pagi man baginken kenca mate ia, jauh daripada itu, saudara yang kekasih, tapi justru karena kita terpilih menjadi bangsa yang dikuduskan, dikhususkan seperti Israel menjadi bangsa kepemilikan Allah. Jadi, kelai kerja diusihen man sekelewet, bage kin. Jadi, kerina kam arus man nande bapandu, itu adalah firman Allah, bukan firman orang tua man banta, bage kin enda. Janah arus iingetndu wari Sabat, bagi enggo Kuperentahken, Aku kap Tuhan Dibatandu. Ini menarik, saudara yang kekasih. Engkai maka menarik ningku? Adi bas 10 pedah Dibata mesidah urutenna bage kin enda, "Aku me Jahwe si mulai kam i senari, ula lit bas kam dibata-dibata si deban," dan seterusnya, baru muncul kata-kata, "Inget wari Sabat." Baru seterusnya, mehamat man orang tua, baru ola bagah, ola bage, dan seterusnya, urut-urutannya, bage kin enda. Ya, ah pe memang satu kesatuan yang utuh, labo lang bage kin. Tapi perhatiken nats sisehken enda, maka kata mehamat man nande bapa ndai itamaken Allah, "Badia kam, sebab Aku Tuhan Dibatandu badia," janah inget wari Sabat. Inget wari Sabat, bagi si enggo Kuperentahken man bandu. Yang artinya adalah langsung kita tangkap bahwa mehamat man orang tua ndai adalah termasuk dalam ibadah. Sama harganya dengan ibadah yang langsung kita nyatakan kepada Tuhan, mehamat man orang tua, gitu, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi persinget man banta, bage kin nen inganna enda. Badia kam, sebab Aku pe badia, mehamat orang tuandu, inget wari Sabat. Dan ini kan luar biasa, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi mehamat orang tua. Ras ayat 32 ndai, bukan hanya orang tua yang melahirkan kita, yang mengasuh kita, tapi juga bukan hanya itu, tapi mehamatlah man kalak si enggo metua. Janah pehagalah aku, aku kap Tuhan, ini dikaitkan dengan nama Tuhan. Jadi, labo saja nande bapanta tah nini bulang nini tudungta, tapi kalak si depan pe si enggo tertuan rasa kita, mehamatlah. Engkai e? Langa bo tentu ia erkekeleng, langa bo tentu ia meteh mehamat, langa bo tentu ia mehuli, langa bo tentu ia merandal. Tapi karena itu adalah ibadah kita kepada Tuhan, ras e pindon Dibata si simbah kita, ras ilekatkan dengan kata Dibata, "Pehagalah aku," nina Dibata. Jadi pehaga Dibata adalah menghormati orang tua. "Aku kap Tuhan," nina. Jadi, alu bage teksta enggo kuakap jelas man banta sitangkap kebenarenna senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah sekalenda bahanta enda ikaitken ras dalam rangka ulang tahun Saitun, paksa iban PPOS, dianggap itu adalah hari lahirnya Saitun, maka enggo ulang tahun Saitun ke-29. Langa di secara lembaga tentu langa denga seh ase, tapi nai nari enggo silakoken pelayanan nandangi Saitun. Jadi arah teks enda palasna enggo sidat uga ketedehen ate Dibata sikapta, uga dage caranta ncidahken mehamat man orang tua. Ya, di tengah-tengah kegeluhen masyarakat, ya, ula kal silecehken i bas pengerananta, i bas pengkebetta, janah siutamakenlah orang tua. Bage kira-kira, bage kin. Janah catatlah, adi bage ate Tuhan, kita pe metua ka nge i bas paksana, janah je sigejapken kal uga nenamna nggeluh sebagai kalak si iergai i bas kegeluhen enda, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, prinsip si enggo kuakap, tapi secara berjemaat nandangi Saitunta, uga dage kita di bimbingenta, ya, gedung gerejanta pe siban, "Ola kal lupaken Saitun," nina. Nah, dalan bengket ku gereja e, ula kal lupa litlah ban dalan sorong. Gelah lit gia orang tuanta si harus pake kereta sorong, enggo lit dalanna ku bas. Kamar mandina pe sikapken spesifik, ula ndauhsa i ruang nari, ras mungkin perangkatna di dalam pe harus dikondisikan sedemikian rupa. Adi kin harus erban tangga, contoh-contoh sederhana nge ibahanna, ula ban tanggana nanjak kal, ula ukurkan. Yang prinsip di situ adalah ola kal sempat lupaken orang tua, bage maksudna. Jadi, kai pe tati silakoken i je, sicidahken kehamaten orang tuanta. Gedung gereja secara fisik pe adalah gedung gereja yang welcome. Sikondisikan yang welcome, yang selamat datang man orang tuanta, je bae, tah tanggana, fasilitasnya, dan sebagainya juga. Tentu labo secara gedung gereja ngenta, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, tapi pe juga i bas sikapta, i bas sikapta, bas kegeluhen enda, bas ibadahta, umpamana, enggo kenca Saitun si nehken pujinna ku lebe, mi sibalengi, enggo megiri-giri sorana ate, ula kal. Dalam kemaksimalan yang boleh dia pakai, itulah suara yang terindah yang diinginkan sebagai pujian man Tuhan. Mari kita bersyukur untuk itu dan berilah tempat, berilah tempat, bage kin. Jadi, enggo kenca sayembara ningen, enggo dong kal siakap rusur si tua-tua i je, ula min je ateta bage kin enda, ya, kecuali diban ka kin kriterianya, ya, lain, umur sekian sampai sekian, labo ia menggelut bage kin. Tapi di kegiatan umum, ola kal renanken ketedehenta guna ndatken juara, la sicidahken, la sibereken porsi man orang tuanta. Itu semua contoh-contoh sederhana, senina ras turang i bas kekelengen. Yang prinsip adalah baik secara fisik kita welcome, baik secara sikap si debanna pe welcome nandangi orang tuanta, ras sipelebe kin, sipelebe kin, sipehaga kin ia. Aku usulku singetken bahwa pulung-pulung adat pe adi la lit je tua-tuanta, kurang ka iakap-iakap mehagana. E maka, tempatkan mereka sedemikian rupa, lanai gia ngasup tah man lan gia kerina, kai pe man bana, tapi metunggung kal alu kehadirna i je. Jadi, alu bage enggo ka sicidahken kehamaten man orang tuanta, sekaligus beribadah kita man Tuhan, janah siregaken ka dirinta sebagai kalak si enggo ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. Janah labo e kal perayaken, tapi kebenaran kata Dibata ngerana bage, mage kin? Dari semua bagian dari hukum Taurat, 10 pedah Dibata ndai, salah satunya yang nyata dibarengi dilanjutkan dengan janji kebaikan Allah adalah mehamat min man orang tuandu, gelah umurndu ipegedangken i bas doni si padanken Dibata man bandu, si janjiken Dibata man bandu, gitu kira-kira isina senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage bahwa maka kita mereken kehamaten man orang tuanta e adalah justru menempatkan diri kita dalam kebaikannya Allah, dalam kebaikannya Allah. E pe perlu ka sicatatken bahwa alu mehamat bas pengerananta, lang, ya, maun-maun di segi praktisna, ya, tah kai menayaken ndai terudu kita, enggo siakap menkantingen je, mentegun je, deba kurang pedas siakap. Ya, la kal pe ikut e labo min, apa ya, ateta maun-maun, kepentingenta maun-maun banci mengabaikan orang tuanta mage kin. Bage pe pas tah dahin keluarga misalna. La pe je kerdung e, ate dung nge memang. Tapi di metedeh kal ia, ya, alangkah indahnya si pehaga ia i bas kesempaten si ibereken Dibata denga man banta guna ncidahken kehamaten man orang tua. Natsa tadi bahwa dengan melakukan itu, kita menyatakan diri kita sebagai anak-anak kepilihen Allah, tapi juga, maaf, menempatkan dirinta dalam janji kebaikan Allah. Gedangken umur nina ndai mage kin, maka bas ulang tahun Saitun enda, coba dage siukur-ukuri, kai nari dage banci silakoken bana tandana kita anak-anak Dibata ras ncidahken kehamaten man bana. Sekali nari siingetken kami piga-piga hal secara praktis, gedung gerejanta, fasilitasnya, kondisikan adalah gedung yang welcome, teman-teman orang tuanta. Oke, mage kin. Sikapta pe kerina adalah sikap yang welcome. Meriah ras malemlah ateta di linga je tua-tuanta. Itu kira-kira age kin enda. Ras bage pe kegiatan-kegiatan si deban, berilah peluang rikutken porsinya, gelah meriah denga iakap orang tuanta. Janah cataten ka man banta, maka kepeken ketika dia ke sibereken e, semangat ia, sehat ia, cuah-cuah ia, e ka pe tentu jadi pasu-pasu man banta. Senina surang. Jadi cukup sederhana kuakap nasta hari enda, tapi kuakap banci sidalanken alu mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. E maka bahan PJJ-nta pe ngajuk kita mencoba introspeksi diri nina, turiken perbahanen sedekah enda man orang tuanta, janah kuga nge enda rikutken bahan PJJ-nta sendah, uga sedekah enda pengelakonta man orang tua. Secara pengerananta berinteraksi, dirinta lebe, sudah kita welcome dengan orang tua, tah dongkel siakap je usur tua-tuanta misalna mage kin. Secara gedung gereja atau fasilitas yang lain, sudahkah kondisikan welcome kepada tua-tuanta? Secara kegiatan si deban kerina, enggo me sibereken porsi, tandana meherga siakap orang tuanta, ras bage pe i bas kerina sikap si deban kerina. Uga nge sedekah nina, bandingken ras nasta nina mage kin enda. Dole berikutna nina, kai tole si banci sibahan i bas jabu bage pe gereja tandana kita mehamat man Saitun. Ya, dimulai dari sikap, tutur kata dan bahasanta nandangi ia, ndai enggo siingetken man banta antara lain. Gedung fisik, welcome. Sikap, welcome. Kerina kegiatanta memberikan porsi welcome man orang tuanta i bas ia Dibata si masu-masu ini. Karena amin, toto kita. Bujur Bapa, i bas katandu si jadi renungen kami, i bas perpulungen jabu-jabu, peringetken man kami maka peratenndu, sura-surandu, pedahndu kap, si ngajuk kami guna nehken kehamaten man kalak si tertuan kami, asa kami subuk orang tua kami, bage pe si la hubungen dareh ras kami pe la mencilang mehamat kami man bana. Janah em tandana kami sikerajangenndu, ras kami nggeluh i bas padan kekelengenndu, ras tek kami e pe mereken semangat kesehaten man orang tua kami kerina, e ka pe kemalemen ate kami ras-ras. Kesandu si Badia, nampati kami nggeluhken katandu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina surang, rikutken semalna i bas perpulungen jabu-jabunta, sisehken nge persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta enda, siendeken ende-endenta nomor 443, 443 ayat 1 ras 2. 1 ras 2. Sepaksana kita ku bas penutup, bas pertoton persembahan sapata, tapi sope si e ibereken kesempaten man banta getisik, nehken topik-topik doanta si ateta sipeseh man Tuhan i bas pertotonta sekalak-sekalak. Mari sibenaken pertotonta. Bujur, o Dibata Bapa, si tek kal kami tetap ndengkehken pingko-pingko kami, ras njujurken kai si patut jadi sikerajangen kami erpalasken keleng ateNdu. E maka malem ate kami eribataken Kam, Bapa, ras paksa enda pe la kami lupa ngataken bujur ah duit persembahen, guna kemulian gelarNdu jine, ras kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksin pelayanen. Jenari endesken kami tole kerina dampar kegeluhen kami enda ku bas tan keleng ateNdu. Jenari toto kami ku Kam kerna perpulungen jabu-jabu kami kerinana raduken perpulungen i bas kerina kegiaten ibadah si lakoken kami pe. Paksa genduari enda secara khusus denga lakoken kami, Bapa, secara online. Tapi tek kami, Bapa, e la ngkurangi semangat kami ngerbakken diri ku Kam, bage pe ndatken kebenaren kataNdu, tetap kami muat bagin, tandana je kami ersada i adep-adepenNdu, Bapa si ni Surga. Jenari tentu la terligen mataNdu kerna kepulihen kami, keadaan. Gelah banci bagi si enggo-enggona perpulungen jabu-jabu kami jumpa kami pada empak ayo setangar-tangaren, erdiskusi kerna kebenaren kataNdu guna igeluhken kami, malem kal ate kami bage, Bapa. E maka pulahi tangtangi kami pedas i bas pergumulan nari. Janah guna si e pasu-pasu Kam kebijaken si iaturken man kami dalam bentuk protokol kesehatan, disiplin kami ndalankenca kerina. Alu bage pedas terputus rantai penularan virus COVID-19 enda, jenari nangtang kami bas perbeben, banci lakoken kami alu mehuli kerina si jadi keten ate kami. Subuk man baNdu jine, o Bapa si ni Surga, bage pe tipas kami tetep warina i tengah-tengah kegeluhen enda. Bapa si ni Surga, i bas bagi dia pe la kami lupa ngendesken pemerintah kami. Gelah datca usur kebijaken-kebijaken si banci iberekenna man kami, guna isepakati kami raduken rakyat si nterem enda ndalankenca. Alu bage perbeben si gugapa pe banci ihadapi kami, ras nangtang kami jenari imbasna pe la nama kecedan mekelek man kami kerinana. Ras secara umum gerejaNdu pe belang-belang doni enda endesken kami ku bas tanNdu Bapa, gelah banci tetap jadi usihen, nggeluhken kegeluhen termasuk ncidahken hamati ngergai kalak si tertuan, asa kami i ja pe ringan, Bapa si ni Surga. Ala bage kedaten ja pe anak-anakNdu lit, cidahken usihen nggeluh. Janah tentu la teringet matandu perbeben gerejaNdu ka pe subungen keadaan enda. Kam si ncayamsa Bapa, tek kami ngasup Kam jujurken kai si patut ialoken kami i bas keleng ateNdu saja. Inget kami kekelengen kami kerinana, si lit denga i bas pergumulenna, terkhusus pinakit Bapa. Pepalemken i bas pinakit nari, pemulihen pe sempurnaken kesehatenna. Bujur Bapa, kerina si sehat-sehat, tetaplah sehat mejuah-juah i bas keleng ateNdu. Endesken kami orang-orang medis, bage pe kalak si melayani di lapangan sehubung ras penanganan virus COVID enda, cayam kami ia bereken semangat, kesehaten, kejuah-juahen raduken jabuna pe. Endesken kami ku bas tanNdu. Bage me Bapa, kegiaten si lakoken kami sukuten-Na pe tetap endesken kami ku bas tanNdu saja. Enda dage toto raduken persembahen kami sehken kami ku Kam, i bas AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah man banta kerina, salom, salam sehat. Seh jumpa ka kita i bas kegiatan berikut. Tetap semangat kita ngelakoken kerina ibadahta anak biasa silakoken secara online. Dibata si pidahken ukurta kerinana. Amin. Bujur.